Laughing Leos Biano! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga aldaw, rabi iwen no oras yu amin. Kadrama, kalafeng, kadosnge, karongi, et. Sakbay man ti amin, inte man pa'y wayaan, dagiti na ikablaaw. Sakbangin tayo, biding-bidingan, ti surat dahi tinay pagayam tayo. Shout out Mang Bianong, kinanayon kami agdandangag habang agtrabaho dito'y South Korea. Shout out kanya dagito'y kakasinsin ko, ito'y South Korea, Akamote Boys. Kanya da Boy, Jimmy, Romel, Olot, Ronnie, Kenny, Roel, Sanggagapuan. Nagtao dito kinipagayam tayo, sentimental. Narag sa kapanagdangag ken ni Galen, Miska Abad, ken Angelita Abalos. Nagtao dito kinipagayam tayo Karael ite Kamiling Tarlac. Narag sa kapanagdangag ken ipagayam tayo Jasmine Rivera. Shout out ken ipagayam tayo Nati Agustin. Kastamutan narag sa kapanagdangag ken ipagayam tayo Imelda Velasquez. Bueno, ti surat nga intay ikan biyagita ket naggapaw keni pagayam Rudy. Ngem dinan pinadakamat ti address na. Kastoy man ti surat ni Rudy. Kan kamang Bianong naimbag nga orasyo. Awagan dakla kuman iti Rudy. Nakapagsurat taktakayat kuman ang mga ganti balakad mo, kalpasan nga ingkay drama da iti surat ko. Nagsina kami kinibakat ko iti nasurok at talo at hawain. Kastoy man nga agtayag daytoy salaysay ko, Mang Bianong. Ruday, nadamag mo ka din, di agdinamag ita. Ha? Anya day tada magtatang? Kaya na nagsubli mo gaya man ni Marieta ang asawa, medyo balay da katugangam. Anya? Kasta tinamwak anak ko, nagsubli ka nun ni Marieta, kadwa na dyan akyaw. Jay kadwa natin maray. Kadwa da ka di tatang. Saan? Isudalang anak mo, tinagsublay. Kasta ka di. Amaw, sang kauray mo, ti panagsubli ni Marieta, Roday. Tatang. Itata, nagsublitan iti anak mo, anya ti panggap mo. Tsaka mo na niya taramidak kan panunutag tatang. Naklatak iti panagsublin ni Marieta. Anya nga Ruday, napan mo ka din kinita dyan nagsublay akarayaw. Ha? Sasawa mo, Bino? Oh, imposible adi mo pala nadama agti pa nagsubli ni Marieta dito lugar tayaw. Nadamag ko nga rudain. Ni tatang tinangibaga kanyak. Anya nga rod nga iti panggap mo ita. Anya ko matipanggap ko. Kat sang kauray mo ti pa nagsubli na sana ya. Ah, Di mo kunaan, adi mo aklunan da ita. Kat perme iti panangidaw dawat mo ngagsubli ko man. Kat ita, nagsublain. Anya nga iti planaw. tsaka mo, Bino. Tsaka mo, ti saritaag.
Ha, Ruday, ay isikamot kaya ang barok. Nanang, Malao mo nagka. agyamanak nanang. Sige barok, agtugaw ka. Mabitla ang barok, tamang timplak Saanin itikap. nanang, agyamanak laangan. Nagkape ako ni Jibalay sakbay ngay mayak dito eh. Kasta aya, Nakaumayak ta nadamag ko ti pa nagsublin ni Marieta kadwa na ti anak mi. hauwan barok, nagsublida nga agina. Kasaritak ko man ni Marieta, nanang. Ay uwan na, mabitla ang barok, tadada ijay likodan ti balay nga agina nga agin indayon. Urayom labiitan dito'y salas. Jak ing pagarup asi ka mismo ti umay ti balay, tapno kasarita nak. Kalpasan ti naaramid ko, Rudy. Marieta, Ti amok. Pagsasawan nak no makita nak. Ti amok. Kabil-kabilon nak. Marieta. Ururayik nga rudon ti panagdiso ti imam iti pingping ko. Kwa. Awan mo't lang ti magimulak na ramidag ti kasta. Pagyamanak langin ta nagsubli kayo ni ta anak ta. Nabaya ka sinapsapol kayo. Katagyaman ta napanunot mo ti nagsubli dito lugar tayo. Rudy. Marieta, agsinublian ta kumamot lang. Agsubli kayo ni ta anak tayo ti sidong ko. Nga uray narugita kon. Marieta, Kaya't mong agsublikan ka tinarugit. Di ka Maria? saan ko man aday ta ti pagsaritaan ta? Rudy. Pangasim Marieta, agsubli kayo ni ta anak tayo ti sidong ko. Ornusen dati amin kadata. Nanang, anya ti makunayon no. Agsubliak iti sidong ni Rudy. Ha, awatan na kakadin ni Ruday, nagsubli ka iti sidong na. Ison na mismo tinangibagang agsinublian kami, nanang. Ay, nadakan ka no kayat mo ti agsubli iti sidong na. Ngamsakbay nga aramidem dayta, panunutom pa'y kumaan na imbag anak ko. Nanang, Di ka basta mangedeng latan. Kasayaatan mo't laang no panunutom na imbag. Tapno saan kan tumanan nga agbabawi iti mabalin nga ibunga ti desisyon mo. Amom, ti inaramid ni Marieta, Ruday. Iso ano kayat mong agsinubyan kayaw? Lipatem nga raw ti inaramid nan. Tasikamot tinangkid daw nga agsinubyan kayaw. Tatang, Saan mabalin laglagi pumpela ang dagiti biddot iti napalabas. No kayat mo anasaya at ti panagdenayaw. wan tatang, napanunot kong dayta. Nasaya at launay. Aramidok ti amin tapno mabukol mo't lang ti pamilya mi kan ni Marieta. Marieta, nakasaganan dya balay ti panagawid yu ita anak ta. ha? Sabay la kumatauman nugot kamutin nga agsubli dya balay. Diyakon paluspusan day ta gundaway Marieta. Kaya't ko lang unayin ang mabukol mo't lang ti pamilyata. Rudy. Sabay la kumatauman nugot kamutin. Kaya't kayo na makadunay ta anak ta. Sige, Rudy. Agsubli kaming iti anak tayo balay. Agpaisong Marieta? Wen, agsubli kamin. Kat agyaman ta maawat na, Rudy. Si uuray ako iti panagsublim. Katagyaman ak unay, ta nakapagpanunot kamutlangan. Sapay la kuma. Taday ito nga agpaisun tinasaya at arugita. Kat agyaman tamaawat na, Rudy. Gapo tayo ayatan kapay lang aging gaita. Iso si uuray ak iti panagsublim. Ken nakasagana ak amangawat kan ka. Biliba magkangkaruday, jaklaim pagarop akas tagayam ti kinatanok mo nga agayat. Apayan ako nam ti kastabino. Ket awan iti karakter mo ti mamakawan iti nagbasol nga sawam. Diyak man matamoy ti bagikbino. Ay ayat ka talaga ni Marieta. Mamati aklaunay iti dayta.
Tadi mo awaten ni Marieta no saan mo nga ay ayatan. Isungarod ako nakabilibag kang ka, ken kasladyak patyan anatan ok kagayam at talagang agayat. Sika talaga. Alakit tarigagayak tinasaya at apanagdenayo ken ni Marieta Ruday. Sa paila kuma, tamataginayo na yun, tiin rugiyo manayin apanagdenayaw. Inururay ko talaga ti panagsublida Marieta kaniti anak mi kalpasan ti panakaamok simurot iti sabali a lalaki idi pinanawan nak. Ngem bayat ti panagdenami jak maliklikan ti agpanunot iti madi ken nagbalinen a madi ti tratok ken kuana. Kanayo na niya isidir ko ti naminsan a pananglipot na kanyak mangbianaw. Oh, apa nakasukat ka? Di mo't kasar ita dya kasinsin mo. Dumaray tayo. Nagkunangarot na nagpapindas kay ti uray la. Ha? Kaya't mong sapay nga artapan diyag kasar. Ne, anya ka din dahi nga ibagbagam. Ama ano makakita kay ti sa balik at dumikar ti kinalalaki rom. Rudy. Oh, di nakitaan ni ti kasta. Tagpay sumutimbagak. Kan nagkunang umay kay di kasaran. Agbati kan dito'y balay, tada kami lang iti anak tati mapan di kasaran. Narigatan. Ang mga ano sa bali taramida mi kat kalat ni agpukaw ka. Anya? Kababayin mo't lang no makita da kadagiti kakabagyan ka makamamo kanyak. Pagsasaritaan dalagit di tiliklikod kat ibagada akadwak tilalaki raw nga asawa. Apay adakdak kayo matimay dito'y kasaran, Roday. Ayan ni Marieta. Nagbati tatang. Apay nga di mo insuraut. Kaya't naman tagbati. Alangan mo tapilito ka sumurot ko da kami. Mayat ko man no si Muraut ta ado ti mayat ang makakita ken ko na. Kaya't nala siguro pagchichismisan na. Aha. Amo ka. Kaya't nala nga pagsasaritaan ti panaglalaki na iday. Ado, ti saan amamate ang nakilalaki ni Marieta? Taamuda ti kababalin di asawam. Nga minaramid na mo tatang. Isang oras na pinanawan na ini, tanakilalaki. Aguray ka man, Roday. Apayakas na ti panagsasaom. Nagapa kayo kaday kini Marieta. Apayakas lang masurusuron kamait. Ada ka diti sa inyo ang nagkinaawatan kini Marieta. Ne, awan tatang. Sa bali nga ti panagsasaom. Kasla kasuron mo launay ni Marieta. Ang mga nag-require kayo, mait. Saan tatang? Di na lang kaya't ti sumurot dito'y kasaran. Apay asiksikabot ti imay dito ibalay, Marieta. Ayan daruday kan ti anak yaw. Adda na pananda nanang. Sa dinaw, apay adi kasi murot ka dakwada. Awan nanang. Haguray ka man. Adda ka di parikot yaw. Ne, awan nanang. Apay nga raw da kasta tilangam. Madlaw nga da parikot. Nagrekyar kayo kan ni Ruday. Nagsubliman ti sigod nga ugali na, nanang. Anya ti kayat mo asawan? Kabkabilan nakakadimanan? Saan? Nagtadom ti dila na. Kanayon nga isidir na kanyak ti panakilalaki ka no. Anya? Kunak man na maaklon na ka nga uray anya pa'y tinararamin mo. Apay nga'y akastamot tan. Inay ayo na kapay nga road ang nagsubli iti sidong na. No isidir na matlagayam ti ammo na abasol mo. Nanang. Ay, saan mabalin kanyak ti kasta? Siyak man ti makisarita kenkwana. Saan nanang? Baybay anda kami pailaang. Alangan mo't abaybay am ti kasta trato na ken ka. Nasaysaya atan adikan pulos nagsubsubli iti sidong na no tratwen na kamot iti saan ama iparbang. Bareng italaang nanang. Tagbaliw tumat laang. Marieta, ayan mo. Marieta. Nampanan nga tanda dya babae. Pinanawan mi dito'y balay. Ngam saan may mata na nasangpatan.
Ipaigtakpay lang dito yung supata anak ko nakaturog. Oops. Napanangatan ni Marieta. Rimuar nga ta katadanapan na sinarak. Agsagana kanyak da dyan na sumangpad. Saan na mabalin kanyak ti Castor? Agsagana kanyak da dyan babae. Saan na mabalin kanyak ti Castor? Hello, Rudy. Ayan mo. Nakisinarak kay ti lalaki. Aglanglangoy kayo itan iti may parit aragsak. Rudy, anya ka din day tangay bagbagam. Saanin ang nasaya at agaon itingiwat mo? Apay, nasayat ka diti inaramid mo. Di mo't nakilalaki kan. Apay, adaman ng tinakita masabali a sumurutam. Aggatal ka manan. Bye. Marieta mabitlag. Di Diyos kaya babae. Agsaga na kanyak no agawin. Agawid ako, nanang. Sigurado ka kaday. Wan, nanang. Kasanaw no agrikyer kayo iti asawam. Sapay kaslam adi ti panagsarita yu iti cellphone. Kasaritak na tayo tinasayaat. Itulod ka laangan iti balayaw. Kayat ko asiguraduan nga awan ti madi nga aramiden ni Rudy kan ka. Saanin? Diyak kayat ama iramraman kayo iti anyaman asaan mi apanagkinaawatan kin ni Rudy no bilang. Ng Marieta. Kabaglak na iti nanang. Didak pa kadanagan. Ay, nalangarod sikat makaambaw. Gampang nga asim anak ko. Tadi mo itulok adiswan na ka ni Rudy. Naggapo ma? Naggapo kay tayong tilalakim? Di mi karmanan day tak kinagatal mo ha? Ayok ka, Rudy! Nanang, Hawan karbang amang kabkabilak ta iti anak ko. kasta tirumbang kagwana. Gapo iti kinagatal kan kinalalakiro na. Saan alalakiro ti anak ko? Apay, Nanang. nalipatan yun di pa naglalaki na. Di makagapo no apay ang nagpukaw da iti anak may. Gapo iti susurot na iti sabali ang lalaki. Apay, adda nakita malalaki na. Adda makapanagnak ang naglalaki ni Marieta. Day talaan ti kayat na nga imula di ta panunot mo. Kayat na panunutom ang naglalaki. Tapno ipariknanakan ka ti imparpariknam kan kuana. Gapo iti panagbambabaim. Nanang, Nakakaasi ni Marieta iti sidong mo. Tasi ka lang arudong ti adda babae na. Ngabisi ka pa'y tadaganas na mangkabkabil kan kuana. Sa anak laang ang nagsasaog ka po itikid daw na. Ngam ita, diyakon mapalabas na ito'y Rudy. nanang, Kunam lang na sino ka kadalusan. Ngabisi kamot nga ron ti boyok ti aramid na. Babaero ka lang arudan. Agkabil ka pa iti asawam. Hawanan kay tibaen. Husto pa'y latikunak. Asaanan arumbang asinubyan na ka ni Marieta. Ala Marieta, alaam amin dagiti gargaretso iti anak ko. Tagsubli kayo ni Ije Balay. Anya tinapasamak. Apay pinanawan na kamanan ni Marieta. kwa binaw. Dinangram ka di manay. Kwa, jak ing kagara. Nalaos lang ti pungtot ko. Allah ka. Apay ngamin na kinabkabil mo. Anya ti basol na kang ka. Jak mo ti sawak binaw. Basol na ka dahi ti panangkabkabil mo kang kuana. Wano, basol mo. Basol ko siguro. Ay, basol na gaya. Basta, jak mo. Naggulo ka kasasaw. No kinabil mo manin ni Marieta, saan ka nga ayunan, Ruday? Kunak no nagbaliw kan, takunam ide nga agbaliw kan, basta sublyan na ka ni Marieta, idi simurot, iti sa balay. Dahil tangaro ti pampanunutak kita. Kung ni katuga nga ka saan napod no anak kita rin iti sabali ni Marieta, hindi nagpukaw dito lugar tayo. Anya, kastati ko na ni katugangam? Uwan binaw. Isadyak amo ti panunutak. Sa bagay, no kastati ko na mabalin apod no timbagatina na.
Sigaw ni ti panakaamamok ken ni Marieta. Nasaya at dayjay a babae. Isungarod nga adu kami anaklat, idi simurot iti sabalay. Iso ang nagpukaw diti lugar tayaw, ket pinanawan na ka. Bino. Si Kama ngamin na talaga tinauyong ken ni Marieta. Kan si Kama ti babae raw, agapuanan ti panagrikyaryo iday. Angam, si Kapay ti daganas na amang kabkabil met keng kuana. Gusto ko mamot ang Bino. Jakon amo ti panunutek. Mariribo ka na. Aklunag sigod uyo nga kini Marieta, idi saan kami panagsina. Basitlaan kat kabkabilak, kan nalaingak pa nga agbabae. Iso ang nalaos ti sakit tinakam ko, idi impagarup ko pimanaw kat simurot iti sabali a lalaki. Ngem naklatak iti dasao ti katugangak, asaan kano apudno ti impagarup ko simurot iti sabali a lalaki, idi nagpukaw, ta kastamot ngamin ti nagdinamag. Ngem ket day, awan ti pamanagnag ko simurot iti sabali. Iso anapanak nga raw iti lugar nagtalina adanda iti anak ko, iti pimanaw da iti sidong ko, takayat ko panagnakan ti amen. Ha? Sino ka? Sika ka din ni Wilma. Wan, siyak nga rod. Apay ka di? Kan asino ka ngamin? Saanin anas ka na mamam na asino hak. Adalang ti kahit ka mamuan. Anya day ta? Namuak ka dito'y kano tinagnana idanda Marieta kanti anak na itinabayag. Ha? Am-amom ni Marieta? Wain, pudno ka di tinamuak ka dito'y daan nagnanaid. Dito'y pa'y kano tinagnaidanda ita asawa na. Iti lalaki akaduana ko nakuma. Anya lalaki akadwana? Duadala ang iti anak na nagnaid ditoy. Tinulungak laang idi agsapsapul da iti pagnaidanda. Awan kadwada lalaki? Awan matapulas tinakit-kita kakadkadwana a lalaki. Jay anak na laang ti kanayon akadwana. Isursurot na tunggal adda pakitaggadan na. Tama kilablabada kan anyapay dita ti masarsarot nan at trabaho idi. Na siya nakarod kan kwa na. Iso a libre ti innam abulan a panagnaed da idi ditoy. Aguray ka man, sino ka kamin? Apa asap sa pulom ni Marieta? Ti amok kat nagsublin iti sidong ti inana ijay lugar da. Sige, mapana kon. No amamom ni Marieta, kan no makitam, pakumusta am tumata? Diyak nga minan makontak di sigod a number na. Kan saan mo't nga active iti social media. Sige, mapana kon. Naggapuam ka day, Ruday. Nagpukaw ka mo, diti duwangal daw. Napanam. Tatang. Naggapuam ko nak. Adalang ti nasikasok tatang. Kumpurme papanam. Di mo ka di ornusan ti sanyo ang nagkinawatan kini Marieta. Anya nga man, tinapasamak, tapay kalat at pimanaw manayin, iji balayaw. Basol ko tatang. Anya. Apay, anya tinaramid mo kini Marieta. Dinisuam ka di man ang jasawam. Agkid dawak ko may ti pamakawan kan kuha na tatang. Inrugim manay na kinabel ni Marieta. Kunak man no nagbaliw kan, apya dinisuam manay. Kayat mo kadayta ulitan na tinaramid na asimurot iti sa balay. Tatang, sana po no anak yung lalaki ni Marieta. Anya? Napanagtagak ti amin, idinapanak iti lugar ang nagpak niyan da, idi pinanawan da nga gina. Saan lamay may sa, wano dua ti nakasarita ka makamamukon ko na. Kat kinunada nga awan ti sabali akadwa na lalaki, idi nagpak ni iti deja lugar. Naamwak ti nagbali na kabibiyag da ija itanak may. Anya? Sige tatang, tama pa na kajaya ni Marieta. Kaya't ko ang makasarita ti asawak.
Nagpuskol mo tantirupam nga imay ditoy. Nanang, kasaritak ko man ni Marieta. Jakon itulok ama diswampay ti anak ko. Iso ama nipod ita, di mon maasitgan ni Marieta. Ang kidawak iti pamakawan ka ni Marieta. Isa pa nga sa'yo ko ma. Dahil kandak iti gundaway ka makisarita kan kuana. Uray anya pa iti ibagbagam. Jakon itulok ama kasarita kan makasangom ti anak ko. Isa pumanaw kan. Nanang, napanagnagak ti amin. Sana po no anak kilalaki ni Marieta. Katwan mat, saan adakas a babae ti anak ko? Tasika ti dakas a lalaki. Sika ti namin ado adaras anang lipot ken nang pasakit ken kuana. Nanang, Ti amom, jak amo dagiti inararamid mo ken ni Marieta. Jak nagsasao Rudy, nga maaglablabas kan. Iso ajak nga rud itulok ang makabil mo manan ti anak ko. Taiti ka nito nga aramidom dayta. Aramidok ti amin ang mangipabalod ken ka. Gapo iti kinaranggas mo iti asawam. kasaritak ko man ni Marieta. Pumanaw kan! Sige, nanang. Pastor kanyo ni Rudy. Tap nagsarita kami itinalapat. Marieta! Agyaman ak Marieta. Kaya't kala nga makasarita, itinalapat. Marieta, pakawanin na ko ma. Ikarik, saanin na maulit ipanangkabkabil ko kan ka. Agsubli kayo ni anak tayo ti danak. Kunak nagbaliw kan. Kalpasan nga impariknak kan kat imparparik nam idi kanyak. Tunggal adda babaim. Idi pinagparang ko asimuro tak iti sabali a lalaki, idi pinanawan ka. Tapno pagpampanunutam ko ma. Ngam, saan gayam arumbangay naramid ko dayjay? Tasyakla ang ti madadaal. Ngam awanan ti bibiyang ko iti anyaman ako na ti tao kanya. Ngam na panak nagkakasana po na si Murot kay ti sabali a lalaki. Saan ka narugit a babae, Marieta? Ngam namin anon a pinasakitan na Rudy. Makabandog met gayan ti kanayon nga agan anos. Kan mang namnama nga agbaliw kamatlaang. Marieta, Inan anusak ti kanayon apan nakapaspasakit ko iti sidong mo. Nang namnama ak nga agbaliw kamatlaang. Ngam awan met gayam ti panagbaliw mo. Saan ko nga arapaap ti matay abalunag ti nalaos apan nakapasakit. Kan panagsagabak iti sidong mo. Kanyak kahit amadakulan ti anak ko. Ama imula iti panunot na anormal lagayam ti bangkabkabil iti asawa. Diyak kahit adumakil ti anak kong agbanag agaskan ka. ikarik, agbaliwa ka talagan. Idya akong ti amin na mading aramid ka makatadahil ti pamilyata. Ngam nadadahalan ti pamilyata, Rudy. Idi pa'y larinugyam tinang lipot kanya. Dinadaal mo ti pamilyata. Diyak lamaaklon idi ti kinapudno. Tamabutengak nga agsinata. Ngam no ita. Diyak kayaten ti mangurnos itinabayagan anadataal. Iso adi mon maure nga agsubliak iti sidong mo. Marieta, Sana pudno ngay ayatenak. Tadi mo ammo ti mangipatag iti pamilyam. Di mo ammo ti agayat. Tati ammom laeng kat ti mang pasakit. saan ka napasakitan? Isa pang nga asim. Ornusan ta kuman ti amin kadata. Agbaliwa ka Pumanaw kan, Rudy. Taurean niya pa iti bagbagam. Diya akon agsubli iti sidong mo. Kaya't kon apaginanaan ti bagik. Tiriknak kan panunot ko. Babaan iti panakisina kon kan ka iti agnanayon. Iso amaudin da iti apanakisangok kan ka. Kan panagsarita ta iti nalapat. Sardang anakon. Tawanan ti Marieta nga agsubli iti sidong mo. Makisina akon kan ka. Nga agingga iti maudi nga angs ko. Nagsakit ti nagbalin na pangedeng ni Marieta mangbianong.
Ninamnamak nga agbaliw matlaeng ti pangadeng na iti panaglabas ti aldaw. Ngem tinakdaran natin bagana asaanan makisinublian pulos kanyak. Nalaos ti babawik. Nang runay din amuak sana pudno nakilalaki idi pinanawan nak. Ay ayatak unay ti asawak magbianong. Iso nga ing kagumaak ti nagbaliw. Diya kung nagbababae, takayat ko launay amornos ti amin kada kami. Ngem di namutan kayat ti makisao apulos kanyak. Ta saanan nasunutan day di na udi panagsarita may. Anya nga ta ti kasayatan nga ramidak mangbianaw. Iwanwan na kuma. To'y maguguran pagayam mo, Rode. Pagayam Rode, impatarangtungan ta asawam sanan akayat ti makisinublian nga aging gaite maudi nga anges na tanauman iti kinagulib ken kinaranggas mo. Sinayang mo tinapinta sa gundaway nga impainaken ka. Iso nga awan ti pabasulan no di dayta mismo matla bagem. Ag-move on kalaengan. Di mun gamden reribokan ni Marieta. Tauray, agpugi-pugit ka pa iti panagpakpakaasim kan kwa na. Talaga tinol na kanan ti amin kada kayaw. Di na pa yun kayat apulos ti makisarita kan ka. Isung aklunum laangan ti kinapudno saanan paset ti biyag mo. No saan nga grinispeto ti agasawa, ti panagsarita daket, malaukan iti panangkritikar, pananginsulto, ken pananglais paiket day. Dagiti kababalin pagilasinan ti panagdiborsyo. No kritikarem, pasagidam, wenno aramidem pagkakatawaan ni bakit mo, mapukaw ti kumpiyansana, ken ti panagtalek na ken ka, ken madadael ti panagasawayaw. Gapoy ti aramid mo, Rode, nadadael ti panagtalek ni bakit mo. Tauri asinumot ngamin, talagaan nasakit ti maliputan. Ti panagtalek kat may sakadagite, kang runa nakasapulan tapno nanayas ti inaldaw panakilangan kadagiti sabsabalay. Amin na tao, tarigagayan da ti panagtalek. Ti panagtalek, pasayaatan na ti kalidad ti biyag. Nga oray la kasapulan da itatapno, makapagtuloy ng agbyag. Ti panagtalek kat may sakadagiti pundasyon ti nabaligi panagasawa kat no daytan tinapukaw saan mo na basta maisubli dayta. Ti ket di aramidem pagayam Rudy ipaay mo tinananay panang suportam di tanakyo. Ipaay mo ti rebreb-bangam. Alright. That's alright. Kastan gagayam. Aging gangay ti sumarunon tumanan nga intay panaglalangan. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!